Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan bab yang keempat tentang menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat yang ada di dalam hati. Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Al-Arba'in fi Usuluddin, bahwa penyakit-penyakit hati tersebut ada 10 macam. Yang pertama dan yang kedua sudah kita bicarakan, yaitu adalah syarahut ta'am, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Yang kedua adalah syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Masuk pada pembicaraan kita yang ketiga, yaitu ghadab, yakni marah. Nah, jadi sifat marah itu merupakan maksiat batin, maksiat hati. Sehingga kita harus bisa memiliki ataupun mengelola emosi kita. Jangan sampai amarah tersebut kita lampiasakan. Jangan sampai amarah tersebut kita salurkan, apalagi dengan hal-hal yang negatif. Karena kebanyakan amarah itu biasanya akan melakukan sesuatu yang negatif. Sebagaimana dikatakan oleh ulama bahwa ghadab itu adalah awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamun. Marah itu awalnya adalah kegilaan dan akhirnya adalah penyesalan. Jadi bila orang marah, maka dia akan hilang akalnya sehingga dia berbuat seperti mana orang gila, kada tahu di apa lagi. Bila orang tuh sudah naik emosinya, naik amarahnya, kada terkendali amarah tersebut, nah maka orang tersebut persis kayak orang gila. Kada tahu disupan lagi, berucau dua laki bini, bakalahi lawan laki bini baka kancangan, ya kan? Baka kancangan tah. Tetangga mendengar pun sudah kada dipeduliakan lagi, kada tahu disupan lagi. Ia tadi hilang akalnya. Jadi tuh boy mun laki itu pina bakancang-kancang lamahi. Oh, kenapa tertawaan? Ini amarah nih, ya kan? Bila laki itu pina kancang-kancang lamahi, jangan bakaras juga, ya kan? Mun bakaras juga, nah iya tuh sama bakalahian jadinya. Ada tahu disupan lagi tuh bang tadi.
orang mendengar, tetangga mendengar, bahkan di hadapan anak buahnya bakal lahir berucap. Nah, pada anak buah nenek, ujar anak buah, baik kita mati TV, baik kita melihat siaran langsung nih, anak buah nama nonton. Oh, siaran langsung, ujanya mati TV. Kenapa? Karena tahu disupan lagi tadi Pak. Nah, jadi itu adalah amarah. Kita harus bisa mengelola amarah kita. Kita harus bisa menjadi orang nang pemaaf. Apalagi kalau bersangkutan dengan masalah pribadi, itu hendaknya kita menjadi orang nang pemaaf. Anak misalnya disuruh nukar rokok kada hakon, ya sudah sabar, seorang tulak ke warung. Ya kan? Ini kada anak kada hakon disuruh tampiling sidin. Mun sudah anak kada sambahyang, marahnya situ, nah itu tak paling ngarannya. Itu marahnya masalah pribadi tadi tuh. Kalau masalah agama, jangan ada kita toleransi, hendaknya tuh. Kita marah, boleh marah kalau nang dilanggar tuh masalah agama. Mungkinnya kada sembahyang, kita marah, kita sangit. Ayo, bayang ada kah? Nah kita sangit nih tuh. Tapi seorangnya pang juga sembahyang. Mun seorang sangit-sangit kada sembahyang, ya betul. Sangit-sangit tuh nyuruh anak sembahyang, seorang kada sembahyang, kulupina ditumpalaknya. Pian pang bah kada sembahyang, nah habisan. Sabatik aja bapak ucap tuh, seorang lah tampiling sore kada sembahyang. Iku mau ngotot kada beri makan kan. Banyak batiknya tuh. Si anak sekali bahasa batiknya menjawab, pian pang bah kada sembahyang, habisan dah. Nah, jadi jangan sampai kita menumpahkan amarah. Bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau masalah pribadi sidin itu memaafkan. Tapi kalau dalam masalah agama, ada maaf bagimu. Lau kanat Fatimah bintu Muhammadin sarafat laqata'tu yadaha. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seandainya Fatimah binti Muhammad itu mencuntan, aku tatak tangannya. Artinya apa? Ada toleransinya. Mun masalah dalam agama melanggar, maka Rasulullah kada memaafkan. Tapi kalau dalam masalah pribadi, betapa banyaknya cerita dan kisah yang kita dengar dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau itu adalah orang nang pemaaf. Sampai-sampai itu hendak dibunuh sudah, ya tetap dimaafkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana riwayat Daksur, ketika dalam suatu peperangan Rasulullah ini agak jauh dari para sahabat dan beliau lagi bersantai-santai, datanglah Daksur dan mengambil pedangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengacungkan pedang tersebut kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu ujar Daksur, wahai Muhammad, siapa sekarang ini yang dapat membantu engkau daripada pedangmu ini? Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, Allah. Dengan kalimat Allah tadi, Daksur pun menjadi takut dan gemetar. Akhirnya pedang tersebut jatuh dan diambil oleh Rasulullah, lalu diacungkan oleh Rasulullah, siapa yang dapat membebaskan engkau dari pedangku ini, wahai Daksur? Sehingga Daksur pun meminta maaf kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu dimaafkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak apa tuh Rasulullah pemaafnya, sampai-sampai lawan orang yang hendak membunuh sudah. Itu Rasulullah. Mun masalah pribadi, beliau tuh memaafkan. Tapi kalau masalah agama, nah ada toleransinya. Pokoknya dijalankan sesuai dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi yarda
thumma yaghdabu in fashat hurmatuhu in fi awaqibiha ar-rada wa tahabuhu kullul muluki jalalatan wa liman yulaqi bis salami qad ibtada lillahi yarda thumma yaghdabu in fashat hurmatuhu. Karena Allah lah beliau ridha, tapi kalau diinjak-injak tentang kehormatan Allah, maka Rasulullah itu akan marah semarah-marahnya. Nah, jadi Rasulullah adalah orang yang pemaaf. Hendaknya juga kita tuh jangan penyarikan. Apalagi ibu-ibu tuh jangan terlalu pamamayan lawan laki gitu. Ini sedikit-sedikit bemamai. Apalagi mun laki datang bulik tuh kadang bawa duit bah peracau ya kan, tapi karena bila datang bawa duit pina sindam aja pak orangnya sindam ranai, tapi bila kena ada bawa duit kalau macam-macam jadi muntong dah. Nah jadi jangan terlalu pamamaya ya kan. Nang laki pulang tuh mun dimamai berenai aja jangan dijawab. Bila dijawabi, nah ya tuh terjadi perang kedua tuh jadinya kayaknya, ya atau perang ketiga nggak bisa juga tuh, mun dijawabi tuh. Di Tarim di Hadramaut itu ada seorang wali yang bernama Syekh Badal Haban, seorang wali yang diangkat kewaliannya itu karena sabarnya dengan mamayan gini. Syekh Abdurrahman Badal Haban itu di Tarim di Hadramaut. Alhamdulillah ulun semalam tuh ziarah di situ sekitar setengah jam dari Tarim minta. Di situ ada makam seorang wali yang bernama Syekh Abdurrahman Badal Haban. Nah, diriwayatkan bahwa kewaliannya ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala karena sabar dengan bini nang cerewet tadi teh, bini nang pamamayang tadi teh. Tapi bini ning ini pang juga orangnya wali juga. Oh, nang mamamai ini wali juga. Lupang bahaya apa nama nurutin yang itu aja. Nah, kada kawah. Nang mamamai ini wali juga kenapa? Jadi dimamai sidin dimamai nang bini terus karena nang laki ini makamnya tuh kada naik-naik kakaya itu aja. Sedangkan nang bini ini sudah jadi wali. Narannya kan Hadramaut Tarim itu kan apa narannya tuh? Kota 1000 wali gitu kan. Ah, 2 laki bini tuh jadi wali, tapi nang ini tadahulu bini jadi wali. Nang laki ada benaik makamnya kakaknya itu aja. Nah lalu dimamailah oleh nang bini tadi dengan sabar tadi akhirnya tuh jadi wali juga. Jadi kan sembarangan juga mamamain itu agar napa tuh agar nang laki itu jadi wali juga. Jadi riwayatnya karena sering atau rancaknya dimamai oleh bini kada nyaman di rumah begana. Nah tuh hati-hati itu boy, bila terlalu rancak bamamai laki itu kada nyaman di rumah, nyaman di warung jablay sih dia ya kan. Bangun di warung jablay napakah pian anak minum napa kopi kah susu kah atau kopi susu kah nyata. Amun di warung jablay itu amun di rumah muha pina masam muha pina rakai bamamai hapulang kayak palaki hendak nyaman di rumah. Nah, jadi riwayatnya Syekh Abdurrahman Badal Haban ini pun karena rancak dimamai oleh bini, akhirnya beliau berkhalwat di suatu gua di satu tempat dan beribadah di tempat tersebut. Tanyaman manyurangan daripada di rumah. Mun di rumah ya tadi tuh pangang talinya aur bini bamamai aja ya kan? Nah lalu menyendiri lalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu entah kenapa tuh ada juga 2 orang
nang beribadah nang berkhalwat masuk ke dalam gua tersebut. Artinya Syekh Badal Haban ini sudah apa namanya sudah beribadah di situ, datang nang berdua. Setelah beberapa lama beribadah di dalam itu, ternyata nang berdua ini kehabisan bekal. Nang kedua ini kehabisan bekal, artinya apa tuh sangu habis sudah. Ujar kita baras langis iwak karing, ya kan? Baras lingis iwak karing. Nya tuh dua makna kalau tuh baras lingis iwak karing deh kalau tuh. Mun baras lingis tuh bisa juga lingis daripada apa tuh? Daripada antahnya tuh lingis. Ya nanti kalau tuh baras lingis narannya. Bisa juga baras lingis tuh kada ada besi baras sama sekali. Nah itu ya tah. Ya kan? Iwak karing gitu juga tuh. Iwak karing kada sing iwakan tuh. Atau iwak karing tuh iwak karing bujur. Nah itu bisa juga naran maknanya. Habis bekal, habis sangu. Lalu keduanya ini pun berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawassul dengan seorang wali yang bernama Syekh Abdurrahman Badal Haban. Akhirnya diberikan dan didatangkan makanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bingung Syekh Abdurrahman Badal Haban ini luar biasa. Sampai kawak mendatangkan makanan kayak ini, berarti makamnya orang ini tinggi sudah. Lalu ketika habis sangu juga, berdoa juga Syekh Abdurrahman Badal Haban ini. Napa doanya? Ya Allah, ulun bertawasul dengan seperti mana bertawasulnya dua kawan ulun ini. Akhirnya diberikan dengan lebih daripada nang berdua tadi, 2 kali lipat diberi oleh Allah Ta'ala. Akhirnya dapat sama-sama melihat keanehan dan keajaiban tersebut. Nang saikong nang berdua ini lebih heran lagi. Mereka dapat makanan, tapi nang saikong ini alahan lagi makamnya 2 kali lipat dapatnya. Pun istilahnya haruan saikong bapanggak ini dapat 2, ya. Amun misalnya tuh hintalo sabigi nang berdua ini Syekh Badal Haban ini dapat 2. Lalu mereka ini pun saling bertanya. Ujar nang berdua ini sampian ini dapat dengan 2 kali lipat dari apa nang kami dapatkan. Pian tuh bertawasul lawan siapa, berdoa dengan apa? Jadi ujar Syekh Badal Haban, aku nih gagawayan juga berdoa nih. Gagawayan. Kenapa jadi gagawayan? Aku kada tahu. Jadi aku tuh bertawasul karena ikam berdua didapat nang kaya itu, aku bertawasul seperti mana ikam nang bertawasul nang itu. Ikam berdoa seperti mana ikam nang berdoa nang itu. Aku minta juga kepada Allah Ta'ala. Ujar Syekh Abdurrahman Badal Haban. Kada tahu orangnya ditawasul itu siapa, kada tahu. Lalu dia nang berdua, Syekh Badal Haban tadi, buan ikam nang berdua nih, pak lawan siapa bertawasulnya? Lawan siapa ikam tuh meminta perantara tuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar nang berdua ini, kami bertawasul kepada seorang wali yang terkenal di tempat kami. Beliau bernama Syekh Abdurrahman Badal Haban. Ujar sidit tuh aku sidina. Oh pantas saya 2 kali lipat dapatnya. Lawan seorang juga tuh kurangnya dapat tengah itu seorang surangan maginya tambah 2 kali lipat. Nah lalu disitulah diceritakan bahwa ujar mereka berdua ini, di tempat kami terkenal engkau ini, bahwa engkau ini adalah seorang wali yang diangkat oleh Allah kewaliannya dengan sebab engkau sabar terhadap istri engkau nang selalu panyarikan dan pamamayan tersebut. Nah lalu disitulah disebutkan bahwa Syekh Abdurrahman Badal Haban ini riwayatnya diangkat jadi wali oleh Allah Subhanahu wa taala karena apa tadi itu sabar lawan mamayan bini. Nah jadi kita lah lakiannya mau dimamai sedikit bini tuh ya
dangarakan aja. Mungkin lagi napa jurang lenta, datang men tuh napa narannya. Biasanya napa narannya tuh, nang datang awal-awal datang men tuh biasanya tuh, goyang ya kan, bisa pamamayan, bisa penyarikan, bisa penyinggungan dan lain sebagainya. Nah perlu diketahui aja tuh, ya kan, perlu dipahami aja tuh karakter bibinya tuh biasanya bila awal-awal haid tuh. Napa jurang narannya orang wahini nyambetnya apa? Napa tuh? Nah bibinya 6 tahun nggak tahu juga itu, tapi pokoknya bila awal-awal haid itu tuh biasanya penyinggungan, pamamayan dan lain sebagainya. Nah jadi kita lakiannya harus bisa mengerti juga tuh. Jadi jangan cepat marah, jangan kita tuh meluapkan emosi kita. Nah lalu bagaimana caranya agar kita itu ketika marah bisa menahan amarah tersebut? Yaitu ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bila engkau marah dalam keadaan berdiri maka bawalah baduduk. Bila waktu sangit tuh dalam keadaan berdiri, bawa baduduk. Bila dalam keadaan baduduk masih sangit juga, maka bawa barabah. Biar rasa sangit-sangit apakah barabah itu kada membahayakan. Mun sangit-sangit masah parang, berbahaya deh, ya kan? Tapi mun sangit-sangit bawa barabah, ampih surangan jadinya. Atau dalam keadaan kita batal wudhu, maka bawalah untuk berwudhu. Nah jadi bila mas sangit-sangit tuh dalam keadaan kada bawudhu, bawa bawudhu. Karena apa? Karena amarah itu merupakan panas dari syaitan, maka panas dari syaitan itu bisa dipadamkan dengan air wudhu. Jadi bila sangit-sangit tuh bawa wudhu, jangan bawa masah parang tadi. Nah jadi kita itu diajarkan oleh Rasulullah, bila dalam keadaan sangit, dalam keadaan berdiri bawa baduduk, bila dalam keadaan baduduk bawa dalam keadaan barabah, atau dalam keadaan kada bawudu bawa untuk berwudu, sehingga amarah itu akan hilang. Jadi jangan sedikit-sedikit sangit, sedikit-sedikit sangit, pina paharatnya, pina panjagaunya, jangan ya, kada kawa salah sedikit tasinggul kada sengaja aja memulasakan singot, minta maaf tambah singut lah ya, kada kau tasinggul sedikit. Iya tuh kisah, ada kalau kisah orang ini pinajagau mulai lagi halus tuh sampai ganal, ada pisah lawan karis, baandakan batajakan karis, karena kalalawasan batajak karis di sebelah kanan, jadi akhirnya bepuru ya betul, bepuru andak kayak sebelah kiri ulang, bajalan tasinggul lawan orang lain. Ngapain kan? Ini pinandu lah, mangkat ke sebelah kanan. Kebiasaan sebelah kanan mandak. Ujar nang melihat pinandu itu puru, salah aja. Melihat lah, tak salah angkat, ya kan? Sekali tak angkat puru. Tuh jangan jangan terlalu kita mengumbar tuh amarah kita. Nah akhirnya tadi tasupani surang ya jadi hendak menyabutakan karis tadi. Nah jadi salah satu penyakit dalam hati kita ini adalah sifat pemarah. Jangan sampai kita lampiasakan sifat marah tersebut, baik lawan siapa aja kita jangan ada sifat marah. Dan sebaliknya pulang, jangan sampai kita membuat orang lain marah. Ya kan? Kita misalnya sudah kawa tuh kada marah lawan orang lain. Nah, jaga hal tersebut dan jangan sampai pulang kita tuh membuat orang lain marah. Artinya harus dari dua sisi. Kita kada pemarah dan kita kadang membuat orang lain marah. Nang rancak tujuh ulun tuh, ini minta maaf bang lah. Nang rancak membuat orang marah itu tuh biasanya bibinian naik kendaraan, ya kan, malam-malam lampunya kada tahu nyatel.
lampu apa tuh? Lampu atas. Maka lampunya tuh ganal, lampu kendaraan apa ganal itu. Nah, kada tahu orang lah kasih lawan. Ini biasanya ibu-ibu nih minta maaf. Lakian banyak juga Pak, tapi yang biasa tuh ibu-ibu. Karena ibu-ibu ini bila kendaraan hendak belok kiri, sennya ke sebelah kanan. Kalau bingung jadinya. Ya kan? Itu ibu biasanya rajin tuh. Nah, jadi itu jangan sampai kita membuat orang lain marah. Jangan menjadi orang lain tuh murka lawan kita. Nah, jadi jangan sampai kita kadakawa menahan amarah, apalagi pulang kita membuat orang lain marah. Sudah seorang kadakawa menahan marah, malah pulang membuat orang lain marah. Itu jangan sampai bersifat demikian. Karena sifat ini merupakan sifat madmumah atau sifat nang kada terpuji, sifat kecelaan nang kada baik. Jadi hendaknya kita menjadi orang nang pamaaf. Jadi kada terlalu napa namanya toh sedikit-sedikit sanget, sedikit-sedikit sanget, kada toh. Selalu kita berlapang dada. Bila ada orang bersalah, kita cepat memaafkan dan kita tidak cepat marah. Nah, itu sifatnya hendaknya tuh bagi kita sifat nih tuh tidak cepat marah dan cepat memaafkan. Kada lakas sangit tapi lakas memaafkan. Ini ngalih nang ini, ya kan? Sangit itu lambat dahulunya. Kada lakas tuh orang ini nyambetnya napa nang lakas marah nih tuh sumbu pendek gitu kan ya kan. Sumbu pendek itu bila lakas pak cocol ke api langsung meladum, itu naranya sumbu pendek. Nah, jangan sampai kita nang kayak itu ya kan. Ini kada tapi belatupan juga lagi wah ini ya kan ya kan itu naranya sumbu pendek bilanya. Nah, cocol ke api kada belum lagi melapas ke tangan, belum melapas di tangan lagi sudah meladum di tangan, itu naranya sumbu pendek naranya. Nah, kita jangan jadi nang kayak itu. Artinya napas sedikit aja tuh tak salah orang sudah kada memaafkan, kada merawat, merangut dan lain sebagainya. Nah, itu jangan ada sifat nang kayak ini. Hendaknya kita tuh lambat marah tapi cepat untuk memaafkan. Kalau dalam istilah apa namanya tuh peribahasanya atau apa namanya tuh kata-kata mutiaranya apa tuh, jika orang berbuat baik kepadamu maka tulislah perbuatan baik itu di atas batu, tapi jika orang berbuat jahat kepadamu maka tulislah kejahatan itu di atas pasir. Paham kan? Ngerti kan? Bila orang lain berbuat baik lawan kita, maka perbuatan baik itu kita tulis di atas batu. Artinya apa tak? Mun ditulis di atas batu pada kada pacang lingkah, ya orang bahari lingkah kada pacang tahapus. Kenapa? Karena ditulis di atas batu itu bila kebaikan orang lain. Tapi bila ada orang berbuat jahat kepada kita, maka hendaknya tulisnya di atas pasir. Kenapa? Karena kalau ditulis di atas pasir, disapu lawan ombak, maka dengan mudah tulisan tersebut hilang tanpa bekas. Itu istilah orang-orang apa tuh? Istilah orang-orang pintar atau orang apa namanya? Kata-kata mutiaranya tuh. Jadi bila ada orang berbuat baik kepadamu, maka tulislah kebaikan itu di atas batu. Tapi sebaliknya, jika ada orang berbuat jahat kepadamu, maka tulislah kejahatan itu di atas pasir. Agar apa? Agar kebaikan tadi kada kita lupakan. Tapi bila ada kejahatan dan tidak baik perbuatan orang lain kepada kita, maka dengan mudah kita memaafkan dan menghapusnya. Jangan sebaliknya. Nah, sebaliknya ini apa? Bila orang berbuat jahat, maka ditulis di atas batu. Nah, lalu jadi dendam jadinya ini. Tapi bila orang berbuat baik, lalu ditulis di atas pasir, lakas hilang. Jadi bila orang berbuat baik, nang ditulis itu di atas batu. Bila orang berbuat jahat, maka nang ditulis itu di atas pasir. Jangan sebaliknya.
Nah itu juga buaya itu bila laki itu berbuat baik lawan seorang, ingatakan kebaikan laki, jangan mengingatakan nang kada baik lawan laki ini. Nah kadang ada tuh di binian itu ibu-ibu itu bilanya tak kalah lawan laki, ya kah? Nang salah-salah nang 10 tahun nang dahulu tuh tetap diungkai sidin. Oh, tetap diungkai sidin. Padahal tuh salahnya sudah 10 tahun sudah. Tetap dinyatakan sidin pulang. Tak masuk dalam mamayan sidin ninda. Nah, jadi itu kada bagus caranya. Kenapa? Karena ketidakbaikan tadi ditulis seakan-akan di atas batu tadi itu lalu pada hilang. Nah, jadi kebaikan orang tuh kita harus menghargai dan kalau bisa kita membalasnya. Kalau kada kawa kita tulis di atas batu agar kita mengingatnya. Suatu saat nanti kita bisa membalas, maka kita balas kebaikan tersebut. Jangan sebaliknya. Nah, jadi hendaklah kita menjadi orang nang pemaaf. Sampai jam berapa kita nih? Isyraq jam berapa isyraq? Nah, pon jam kita sampai isyraq, jadi sembahyang isyraq berjamaah karena pulang. Ya kan? Isi waktu tuh daripada kita guring aja ya, Pak. Nah, jadi menunggu waktu imbah isyraq tuh guring lagi salah aja ada apa lagi ya, Pak. Penting kita sudah berisyraq. Jam berapa nih? Jam 6. Waktu isyaratnya jam 6 berapa? Pon. Isyaratnya juga. Oh, ada juga tulisan situ nah. Isyarat jam berapa? Pon. Berapa menit lagi? Berapa menit lagi? 3 menit. Ya kita hadang-hadang dulu. Diriwayatkan Imam Ali Zainal Abidin satu ketika beliau lagi santai-santai, lalu datanglah budak beliau membawakan sebuah minuman yang mana minuman ini masih panas. Ketika si budak ini sudah dekat dengan Imam Ali Zainal Abidin, entah kenapa ketika hendak menyurungi tadi tiba-tiba si budak ini terpeleset, ujar kita tajarungkup atau tajuramba. Apa bedanya tajarungkup dan tajuramba itu? Sama aja lah. Tajarungkup, tajuramba sama aja tah. Nah, lalu minuman yang panas tadi mengenai kepada Imam Ali Zainal Abidin. Maka saat itu berubahlah muka Imam Ali Zainal Abidin, berubah menjadi marah ketahuan. Apalagi mun orang awak putih, ya kan? Mun awak putih teh marah orang nenek maka ketahuan muha tuh habang jadinya. Mun kita awak hirang nenek, ya kan? Tambahnya marah biru jadinya. Betul? Awak hirang marah pulang ditambah amarah tadi biru jadinya. Melihat gelagat seperti itu, tahu sudah dipicang Imam Ali ini pacang marah. Lalu budak tersebut membaca sebuah ayat. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Itu yang dibaca oleh budak tersebut. Nama dah? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Di antara tanda-tanda orang takwa itu adalah mereka-mereka yang menapakahkan hartanya di waktu senang, di waktu lapang dan di waktu sempit. Wal kadhiminal ghaidha, dan mereka adalah orang-orang yang menahan amarahnya. Sehingga ketika mendengar wal kadhiminal ghaidha, Imam Ali Zainal Abidin ini langsung turun tensi kemarahannya. Lalu wal afina 'anin nas, dan memaafkan orang-orang yang bersalah.
Maka Imam Ali pun mengatakan, aku maafkan engkau. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah senang terhadap orang-orang yang berbuat baik. Maka saat itu juga Imam Ali mengatakan, Imam Ali Zainal Abidin mengatakan, aku merdekakan engkau karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mendengar ayat tadi, wal kadhiminal ghaidha, kada jadi marah, wal afina anin nas, lalu memaafkan, lalu Allah senang terhadap berbuat orang-orang yang berbuat baik, maka dengan seketika itu juga beliau berbuat baik dengan cara memerdekakan budak tersebut. Nah, ini luar biasa ya. Mun kita nang ini, ya kan? Tabalik nang itu dibacakan Quran pulang, bah, paratnya, ya kan? Ini nah aku basahin nah, bekamnya tanggung jawab nah, ya kata mun kita itu tuh. Nah, jadi Imam Ali Zainal Abidin ini mendengar ayat tadi langsung di situ juga mengamalkan, ya kan? Menahan amarah, memaafkan, bahkan berbuat baik dengan memerdekakan budak tersebut. Nah, itulah diantara orang-orang yang pemaaf, yaitu memaafkan kesalahan, kada cepat marah dan cepat memaafkan. Itu aja kan dahulu karena pulang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam badan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat.